Good morning, my beautiful family members, and welcome back to my another video. So, aji to winter laga jatra jabole ase. Nodi te jabole ase. To manu kun bi nai, moi la kokai aro didi, ama moikhan bi jabole ase. To moi bi apni khan ke eta kobole napare. Aji to moikhan la ki blessing hobole ase, moi bi najane. To thik ase, moi nodi te jai kene moikhan la blessing to apni khan ke dikhai dibo. To morom pra apni khan bi moi la video skip nakurina sai thakibi. To thik ase, moikhan nodi te jai kena log pabo de. Bye bye. Sing song. Awa da tha tia. Cho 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 bhangi ase. Khuri bhangi ase. Sabi na, tok pai ase, guys. Rasta to sabi. Support nimite dhuri ase. Guys, sabi, etia toh nodi bi punchi loise. Aro moi hat para toh napunche. Aro utu chutu ekta dikhi ase na. Etu khuri para dikhi ase na. Dikhai di ase toh na, etu ase de, nodi toh etia toh punchi loise. Hoile bi etia olop down, bishi down toh etia hua nai, moi dikhai dibo. Finally, moikhan la jaka te punchi loise. Ahi, moi apni khan ke dikhai dibo. Jaka ekdum sundor ase de etu. Teku River ka etu ase. Yate moikhan, yate bisai bole ase, insect khan toh, pani la insect khan na, yate bisai bole ase. Pani bi pura summer din yate pani eman tak ahe de hoile na. Eta toh winter ase, pani suki ase. Pani ase, pani komti hoina ase. Jaka bishi bhal ase. Ahi, moi apni khan ke jaka na bhal para dikhai dibo apni khan ke. Ahan de bishi dukh paile bi hoile bi jaka sai kena na aman bishi ekdum khushi ekta pai. Moi la mind bishi fresh hoi. Start hoise jabole. To pani par kuri jabole ase, moi socks bi ulai lobo. Jui banai ase, jui. Jui eman cute ekta chutu ulai na ase. Jui banai ase. Jui chutu ulai thaka te dangor banai dise, dangor ulai dise. Tai kokai dangor jungle te jui jula bishi expert hoise. Kile mane tai toh jungle te birai thake. Season hoise koile ghor te nabohe. Jungle te birai thake. Tai ekla hoile bi. To moikhan aji toh yate bhat sat yate banai kena khabole ase. Etu jui para banai kena khabole ase. Amu masa ila masa ta sa nung koi. Cha khabole time hoise, to cha banai loise, cha banai loise. Kokai la ase, kokai ke loi jai dibo. Mu, hai. Aro etu tu kun karne ase koile toh cameraman karne ase etu. Hapa, lana. Aro etu moi laga. Ami na dishna, already khai loise. Ta ulabole ase. To tera pata to ona ase, ulai lobo moi. Guys, moi etia tu gari tu ase, instead na pani la engine moi ati moi koi thaka etu khan ase. Tabi moi yate olop ahibo toh moi dikhai dibo. Dikhi ase na, etu enaka bohi te pathor bithai hatai dise na, pathor la bithor te. To moi tu etu hi dhurise, olop hi dhurise, moi tu olop ama khan tu bishi dhurise. Moi tu etu hi ase. Ama khan la bi dikhai diyo kha. Eman bishi dhurise toh hoilebi. Hoi, bishi ase. Yate toh ahi para hi sapha kurise. Moi ahi kena thik sapha kuri dise. Ekta bi nai. Aji toh mangso bi ana nai. Sabji khan eni misha mishi banai kena khai lobo. Je, apni khan bi sai lebi, etu ase. Etu aro tera pata, aro pas tenga, aro ki ase, green chilli olop hali lobo. Dekho, dekho. Eneka ase de. Are, oh, Shamba. क्या बना रहा है? Aru etu lal dikhi ase na, tate mas tapa hali wala ase, fish tin. Chutney nishina na, chutney nishina, olop, ki ase, gravy enika banai kena kha lobo. Aru etu cup te bana toh hoile, khali pani, olop pani bishi di kena banai lobo. Tai etu hi soup khabole ase. Sabole to taste nai, hoile bi kha time te bishi taste. Sabole to biya ase de. Sabole to rough. Aji to sabji ekta khabo koi na asile. Ek guli do shikar nishina ase. Duita banai loise, duita hoise. Etu chubole mon nai, kala hoi jai, hat bi na. Upai nai hoile bi khabole mon jai na. Khabole mon jai. Chubole olabo. Atsi khata thin na. Khaye. Shio. Ba, ba de. Marcha mihin kura la ase. Upai nai. Ja, achanak papa la ase. Ya, atsi khakra sun ba dai la, sun la. Tabla si cha no. Jaldi banai bi de, banai khatam hoi kena olop time pass kuribo. Etu piche phat phat, phat phat khai kena asti asti chalabo. Moikhan rasta toh ki kobo, eman up ase de. Aha time te toh eni town pra phat phat ahi jaise na. Hoile bi ja time te toh bishi up ase, bishi dukh pai. Etu ghas sas jabole ase. Khai kena phat ulabole ase. Upai nai. Baba ekla bohibole dise na ghor te. Tai ekla bohi ase. Chalo, chalo, chalo. Lagao. Lagao, lagao. Jungle te ninga ase de. Holder khan bi eku nai. Giribo de. Guys, moikhan bishi dhuri loise, aji dhora tu etu khan ase. To adha tu moikhan banai kena khai loise, etu khan tu ghor te loi jabole ase. Eman bishi dhuri kena ase, to titi ekta tu packing kuri ase. Amol laga na, maika te hali kena dhuri kena loi jabo. Eman bishi dhuri loise. Polai ase, polai ase. Jai ase, moi jane moikhan. Takhan daki ase. Heavenly Father. Heavenly Father. Tu chin mi kiba kobole ase na nai, tata moikhan ghor jai ase, to last ase, to kiba to koi dibi. Moikhan la viewers ke bi. Moikhan to morning pra ahi kena yate bohi thaka te eman bhal bohishe. Aro etu jaga toh charibole bi mon nai de, jaga eman bhal ase na. Aro next time ahi kena apni khan ke bi dikhai dibo aro bi na, time paise koile koa. Aro yate pra up jabole ase, bag toh eman full hoishe. Upai nai, aste aste jai thakibo, gari na puncha tak toh rasta toh eman up ase. Upai nai de, pani laga ase hoile bi moi eni koi dia la ase. Koi dia la ase. Left, right, left. Sabine eman sundur ase koa. Etu jaga charibole mon nai. Thanda, thanda matlab Coca-Cola. Uf, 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 thanda, thanda. Already. Kiman sundur ase, kiman sundur ase ho. Ena Jai ase, aya. Aro bi bishi lamba rasta ase jawole. To guys, etia to bosti punchi loise, mohan bosti punchi ase, etu first ghor etu ase. Yate para start howa bosti ase. Bosti punchi loise de, etia to. Aro etu khan to ghor banai ase, tai construction tai jai ase. Bosti ring na ase.